Yang te kisah agori tangdi. Norok ini je norok nok tangam hai tipra moth hai ba buba gra song ni netrete tangam mane norok buba hima tongkha. Kahong tongkha ta. Ni mungtamo. Nirkuma. Para hike. Ojomedan. Ngai agi rogo ke bono moro hai mo hai ki no. Tharu kati tharu tiang asunta. Aba khari kha. Nana songsanan bagai. Ngai nan balake hamza kha. Hamza kha. Te buskang bagai nang te boda mo hai ki chuba mung nang khulu korong thani. Nangkho. Nini mungtamo? Nirkuma. Para hike? Para kha ojomedan. Nini cherai to tong. Khorok busa. Kuno. Nini reson kade tong. Tongmole. Tongo. Sabai nini masong baja tong nani alkan tongo. APL dana BPL ration card. Kata mo nini. Mayroong busukman. Mayroong da buti. Busukman. Nung saimi ya na. Engkai hamza ka. Engkai nona hambai do. Kontan manda. Berakhir hambai, sini media person suno, cungtini sini Pachim Champasara, Purba Champasara, adisi village ni andaro, sini Uzan Maidan, cung kisodin ni sikam kaya kena jaga naik sampai ke, apro paipro cung nuklang kampung ni balai nok ni awasta hamdaya, nok warwati pikai, bawati do pikai kan performan channel jaga kere, anu mengenai cungtini Sabisastra Mari single klajak sini joto YTF, TWF, Tipramota, nini monitoring chairman, nini joto angsak baitam jurnal ni ngai te chini agrini bibina wings so jetong nai borok joto palbak ke chungkok chabai tini chungo jaga 70 ni se kubang pan chung phai da palga jin chokalai manka tin chaton saro anbe belakai khaksanga belakai khatungka borok hai borok no chung tini kisisa boni khorok da bomnan jaga pan chung tangai di manka awon bangai borok no gotongai borok khaksang manka chung joto no khaksang mannai umono nei bubagra na hamai mario bini Perungmani bisinti, bahwa cuna jot cuna di pasar orang thancanggai, kabu sariman bisinti, cungkiri kaisana cumanani, khas rangka, kawan cung mungkaya, gawaikan cungkiri berono, songai cana mangai berono dekare rokisa jafarka, awal sate berono kita di cumrogo cung jafarnai, gai cadangnai berono mari berono kita ବ୍ୟବস্থা খেলিনাই, gai amono cungkiri hamai mario, cuna jot fainai cini Okra Chakra YTF TWF joto wings ke kene no inindor joto palbaksa sakta laye kosto khaima misin tike chungtini borno bong nok no tangge di manka ojaka phayani bade bote kubangma borno ni employees ro ni yak mo chuba chu jaka borno misin tike chung chuba maman misin tike tini nok no kaham ke tangge di manka
Amaikam buskam salo jung tebo chini borok no chini chukde yanu kum no jung chubai thanai chini to brama tani nahar mungabo no chini borok chukya jara jung chubai bisiti chi nang borok na hamjang mari ki jung hamjang manai to hamjang ma mamna bisiti jung thanjagoi manai নরপাই এমনে তেগেছে কক্সমান মুসলমানকে যে তিনি ও পূর্ব চাম্পাসরা এডিসি ব্লেসনি আন্দার দেখলাই যা উজন ময়দান কামিগর যে রিমানি যে মো হাইকে কুবনি জায়গা বড় নরক নাম বইরগলি এবা গরিনু কুনি লুকুরনো মো হাইকে চবা মরি উইটং belakan hambai jung tabok mo baike chini pasta nok lai tango pasta nok tangjaka teo buskam salo te kaisa kaini tangjanai chung amon jani je chuktui chung jotono jaka chakri nokri khalene joto borok korei haipan jani je chuktui chung khokja khomei jotono chubalai pal baksa engkai chung thanchak engkai khaimia mungsa korei chung abo chini chung pal baksa ni phannogi manka saljan salo chung nok ni surogai nok katangle tangoji manka নরক ফুঙ্গো কয়টানি সিমিং মো সামুং টাংবুটাং টাংলাই তমনে এবা তাবু কয়টা বাজি উইটং chung o jaga to bela chung hakjal hakjal jaga ni borok phaijak te chini bisingo kobangma borok tongo